X-Pulse'ın debriyaj balatalarını değiştirmek için debriyaj kapağını tam 3 defa söktüm, taktım. Her şey yolunda. Debriyaj iyi kavruyor. Debriyaj ilgili problem yok. Ama şakır şakır diye ses geliyor. Ustaların en sevmediği konulardan bir tanesi de bu. En ince detayına kadar incelersin, temizlersin, sökersin, dikkatlice, titizce takarsın ama ses gelir. Göstereyim bakayım. Bir de siz yorumlayın. Ben işin içinden çıkamadım. Şunu da söyleyeyim. Aslında çıkmak üzereyim. Sadece debriyaj balatasına değil, bir de egzoz boğazının saplamalarına müdahale ettim. Yani egzoz boğazının contasını değiştirdim. Bir de kavramaya, debriyaj baskı balatasına müdahale ettim arkadaşlar. Sesi bir de siz duyun. Şır, çıldır çıldır şır. Evet, sizce nereden? Egzoz boğazı mı yoksa debriyaj balatasının olduğu yer mi? Sizce? Yorumlarda buluşalım.